אשרי יושבי ביתך, עוללו חסלה. אשריהם שכחלו אשריהם שנלחם. תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. We rise and continue with the Amidah in private prayer. Not sure what you mean. We turn forward in our Sidurim and continue with Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית שלא שם פרץ. אנחנו קוראים משתחווים מודים לפני מלך מלכים מודים לפרץ. עלינו לשבח לאדון הכל. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד.
ושמו, ושמו, ושמו אחד. Chaverim, you may be seated. We'll turn to page 14 in Sidur Sim Shalom, page 10 in Sidur Lev Shalem, and continue with Yedid Nefesh. ידיד נפש, אברחמן, משוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה מול חדרך, ירב לו ידידותך מנופץ ובכל טעם, הדור נאה זיו העולם, נפשי חולת אהבתך, אנא אל נא רפנה לך, בהרות לך נועם זיווך, אז תתחזק ותתרפא, והייתה לך שפחת עולם, ותקיימו רחמך, וחוס נא לבין אוהבך, כי זה כמה נכסוב נכתב, לראות בתפארת עוזך, אנא אלי מחמד ליבי, חושנה ואל תתעלם, יגלנה ופרוס חביב עלי, את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך, מהר אחוף כי במועד, וכונני כימי עולם. Yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada la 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 la, yada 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 la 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 la, yada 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 la la. Ay la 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 la, la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. לכו נרננה אדוני, נריע לצור ישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ, ותועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's steep, mountain crests too are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us.
40 שנה כות בדור, ואומר עם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. כי גדול לעמוד נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהים אלוהים ואדוני שמיים עשה. אבל אדוני כבוד ועוז וכבוד שמו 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 וישתחו לנו. אוהר תבנו לעולם. יזמור שמנו ימות אלוהים כל שבוע לנו. אדוני כיוון ימון ארני פונם אמונתו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלוא, יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous, and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנורא, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרו על הצדיק ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי איי איי,
הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לבני המלך אדוני, יירם הים ומלואו, ויושבי באי נהרות עמך וכף, יחד הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק, ועמים במישרים. יאי לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel among those who called upon the divine name. They called to you and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu ata ניתן, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue page 20 in Sidur Sim Shalom, page 21 in Sidur Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על מים, על המים. על מים רבים, על מים, על המים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל לבנון, וסיריון כמו בן רימים, כמו בן רימים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובכחלות כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Ravirim, you may be seated as we continue with Lecha Dodi.
לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבורך, השמיענו אל המיוחד אדוני אחד, ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקורך ברחמי ראש מקדם, נסוך סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קום יצאי מתוך אף חרב לך שבט, ומקבך והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר, קומי לבשי בגדי תפארתך, מעל יד בן ישי, בית הלך מקרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך. יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי. על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Gavirim, you may be seated as we continue on page 23 in Siddur Sim Shalom, page 27 in Siddur Lev Shalem. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון.
כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידך רננה, גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. Excuse me. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. צדיק אתה מה יפרח, כרס בלבנון יסגה שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשבע, דשנים ורעננים יהיו לך. כי ישר אדוני צורי ולא עוולתה בו. אדוני מלך גאות לבש אדוני עוז התעזר, אף תיכון תבל בל תימות, נכון כיסך מאז מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם, יישאו נהרות דוחיים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם, יישאו נהרות דוחיים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך
לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Kazan, I think a Shehecheyanu is in order. Oh, thank you very much. We So solved let's all hear the it. problems. Oh, I should do it. Yes. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. Amen. That wasn't enough. שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. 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 לזמן הזה. לזמן הזה. לזמן הזה. אז you have to respond to this one. לזמן. Give a kid a new toy. Hear that? First, you can't get him started, then you can't get him to stop. Oh, there's another one. Wait. No, wait a minute. It sounded so good. All right, thank you. Yes. Everything new. Everything's new. New canter. Beautiful. It only took 4 years. And that's it. Canter. We learn very slow around here in my house. I'm still trying to teach Jojo how to sit. Oh, Myron. Okay, Myron's sitting here staring at me for reasons that are unclear. However, I want to. I do want to do a little bit of this week's parsha with you, but I need to get there in a sort of roundabout way. This morning, as I was watching the news, there was a report that said that a bipartisan group of members of the House of Representatives were going to visit the DC prison in which insurrectionists from January 6th who were accused of violent crimes are still being held pending their upcoming trials. The expedition was led by Representative Marjorie Taylor Greene of Georgia, and the bipartisanness was because there were two Democratic members of the House, actually very junior members of the House, who went along in order to be truth tellers, for lack of a better term. But I was struck by the fact that there were two of them in this large group. And I guess because I tend to think about most things through the prism of biblical text, the image that came to my mind immediately was the story of the Meraglim, of the spies that Moshe sent to scout out the land of Israel.
And if you remember, when they come back, the group breaks down with two spies, Yehoshua and Caleb, Joshua and Caleb, having one set of opinions, and the others a very different set of conclusions, even though they had seen the same things. And part of what we discover in listening to the description as presented by the majority was the degree to which they emphasized certain things, de-emphasized other things, and glossed over certain things. And I said, gee, that would make an interesting model for this little group. And I was not disappointed. As news reports of their expedition to the prison came out, the following narrative emerged. Right? First, Representative Marjorie Taylor Greene said that she was very happy to visit the political prisoners, not the criminals who committed violent acts and were being held pending trial, the political prisoners who were being treated differently from all of the other prisoners in this facility in Washington, D.C. It sounds egregious. The problem is, it is both true and false. They are, in fact, treated differently than the rest of the prisoners. The problem is they're actually being treated better. They are in a newer part of the facility, which is improved over the other. They have the ability to gather amongst themselves and spend time together in a way that inmates in other parts of the prison may not. They have extended tablet and internet access during the course of the day, and they are being treated differently. They're just being treated better. And so the two Democrats who went along became like Joshua and Caleb, saying, this is the real truth. This is the unvarnished truth. This is not the spin. This is what's going on. And it struck me that part of what is so deeply flawed is that the conclusions that Representative Greene and the others came to in her coterie did not require a visit to the prison in order to determine, because this is exactly what they said beforehand. And that brings us to this week's Parsha. This week's Parsha deals extensively with sacrificial elements and how sacrifices are to be done. And amongst the sacrifices that are to be brought are for sins that one commits by what one says. And within that coterie of descriptions, there is a passage that reads, V'shachat oto al yerech hamizbeach tzafona lifnei Adonai, that sacrifice is brought and slaughtered on the side of the altar, on the northern side before God, whereas other sacrifices were brought on the other side of the altar. And our teacher, Rabbi Nachum of Chernobyl, who was a student of the Maggid of Mezrich and lived in the late 1700s and early 1800s, says about V'shachat oto, where it says, you shall slaughter him, is the direct word used. The him is the Yetzer Hara, the evil inclination that exists within us that led us to sin in the first place. That what one sacrifices, that what one brings to the altar, that what one tries to get rid of is not just the sin, but the thing that brought us to sinful behavior in the first place, which is
in the case here, and in the case that I described earlier, it is about the prevarication, the deliberate attempt to mislead by what one says, and that is the product of something within us that we have to transform, that we have to overcome, and that if we think that we are fooling others, the text says, Lifnei Adonai, that this is done in the presence of God, because even if we can fool other people, the way the Meraglim, the way the spies fooled the Israelites, the way some of these representatives are attempting to fool the nation, there is a powerful reminder in our text that says this happens within the eyesight of God, who can see past our deceptions and into the essence of our souls. And it is there that we ultimately have to meet God and be judged. So, a strange confluence of biblical and real world. With that, let me invite the Chazan to come back, and hopefully we're still working. Say something. Yeah, that's what I thought you would say. Okay, so we're going to have Bram lead us in Shalom Aleichem. Are you up for it, Bram? Okay. Go ahead. Shalom Aleichem, Malachei Shalom, Malachei Elyon. Help him a little bit. Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Archuni leshalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Seitchem leshalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom and Borach. Good Shabbos, Shabbos. everyone. Shabbat Shalom, everyone. Yes, God, and Mazel Tov on the That was Lord. very good. Thank you. Well, a good welcome home present. Thank you. Thank Yes, you're welcome. Good Shabbos, everyone. Good job.